pali nkhani apo yayikulu kwambiri. Gangata ndi Brian Banda akuti motani pali nkhani tu tukufikani menendanenera live because we are in the midst of presentation of presidential nominations mu mzinda wa Lilongwe. It's been a hectic week, koma katikati mwa zochitika zimenezi tinaona kuti tikhale pansi ndi mmodzi mwa alendo athu kuti ticheze. Mulendo wanga madzulo ano ndi wolemekezeka bambo Alfred Gangata amene ndi vice president wa chipani cha DPP mchigawo chapakati. Olemekezeka honorable Gangata, mwatilemekeza kwambiri ndi usiku uno. Tikuyamikeni kuti you found your way kuti tikhoza kukhala ndi this conversation madzulo ano. Ndithokoza kwambiri bwana Banda kuti munatitirana nzimu kwambiri. Tikukumana a day chipani chanu chitakapereka nomination mkatimu. I wanted to hear your views kuti dzulo munaliona bwanji, and I want you to be candid and honest with me. Dzulo linali tsiku la mtengo wapatali ku chipani chacho cha DPP, tsiku limene anthu akhala kuyembekezera kuti aone kuti kodi kugwanje. Ndiye lina tsiku labwino kwambiri lokuti tonsefe takondwera bwino kwa basi. Kumapita kumwalira tonsefe takondwera bwino kwa basi. kukondwera ndi chani? Kukondwera kuti mtsogoleri wathu wabwera, Professor Arthur Mutharika kudzapanga submit mapepala awo. Ndife takondwera kwambiri, komanso ationetsa running committee amene asankha ambiri, and I stand to be corrected, and ambiri lichula dzina lanuli, your name was popping up. Mwaigwira ntchito pano pa Central Region, big rallies, misonkhano yoni kuti palo andalama, and people were appreciating kunena kuti munthu agwira ntchito pano. Were you surprised kuti simunatengedwe kukhala running mate? Ayi, sina surprised. Chifanana kuti choyamba Brian Banda muli apa mfano kudziwitsa chinthu ichi. Chipani cha DPP inena chipeza kwakhala atsogoleri amene analipo ndipo anachokamo. Ine ku DPP amunyukhama. Ndipasane good example. Yes, please. Take your time. Kunala Nankumwa, kunala Chris Banda, kunala anthu ambiri amene ali m'chipani cha DPP amene swanga misonkhano ikulu posa misonkhano yangayi ndipo panga inayi amene so anachokanso kwambiri, koma nthawi yafika kuti akhala running mate sanakhala running mate. Ndikumbukira bwino kwambiri kuti 2019 anthu ena mwina amuna ngalatenga Nankumwa, amuna ngati ndani, nthawi zonse Professor Arthur Mutharika amapanga zosemphana zimene anthu mukuganiza, amapanga chiganizo chimene akuona kuti iwo chithandiza. Ndiye ineyo sinadabwitsidwa kwambiri kuti asankha Dr. Jen Answer kukhala nimiti wawo, komanso kuti usankhala nimiti amayang'ana makoleniza ambirimbiri kuti uyo akhala nimiti wanga ndiyang'ana zinthu ziti ndi ziti, chifuna kupanga ndi chani, nanga mu nthawi inoyo nditani kuti zikhale bwino. So ndikukhulupirira kuti president anayang'ana zinthu zambiri pobwera ndi dzina la Dr. Jen Answer. If you may be very honest with me, mpando umuna ufuna wa running mate u kapena? Well, Mr. Banda? Yes. And I want you to be as honest as you can be. Wina aliyense mmoyo. Yes. Amalota. Nditakula galimoto, nditakhala nyumba yabwino, nditakhala bwana, nditakhala kampani yanga, and to be ambitious si chimo. Zimangotengera nthawi ya zinthuzo kuti ndi nthawi inelera. Musaiwala kuti china chilichonse chimakhala ndi nthawi yake.
ndithu okhala kuti mmafuna ineyo kuti nkhale mwina la nimero IPM koma nthawi yanga sinakwane sizingatheke. Sindikuti ndimafuna iyayi kumafuna kwa example kuti pamene ngemeko kwambiri ine mpono chilichonse chimakhala ndi nthawi. Misonkhano ndimapanga ineyo ku Central Region kuno ndimagwira ntchito imene ndinawina convention ngati vice president wa DPP wa Central Region not ngati running mate. Kukanakhala kuti timayendera malamulo amene sindinagwiritse ntchito convention yapitayi kukhala ndi vice president mmodzi because malamulo amenewo anali ndi condition yokuti that vice president amene mmodziyo automatic amene okhala running mate ndiye ine ndine vice president ameneyo ndiye kusankha munthu wina ngatakhumudwa chifukwa zimapanga ndikudziwa kunena kuti ineyo uchoka pano ndine running mate bwana koma nzosiyana muli ma vice president 4 muzigawo zonse aliyense amagwira ntchito yake ngati vice president wachigawo chimene chicha ndiye ineyo ayi sinalole zimenezo. Misonkhano yonse munkapanga ija simunkapanga kuti a Professor Arthur Peter Mutharika akuoneni ineyo kuli nyamata tukuno wamphamvu am pulling crowds misonkhano no simunkapanga kuti a Peter Mutharika akutameni palibe chifukwa choti Peter Mutharika nditame kuti ndipanga pull crowds koma it's about Alfred Gangata wapita convention owina ngati vice president choyamba imene ndigwire ntchito imene apita convention nditapita convention ndikukawina unandifusafusa nthawi ndikapisa ndanzanga muwina nazo ndiwina so ndinene convention ndimene sifana ndicho convention kuja ndibwire pa ground ndigwire ntchito imene ndawina convention kuja so ndimuonesesa kuti ndipange proof ku mtundu wa Malawi kuti indeed amwelira ndifanira kuti wina aliyense amakhala ndi ambition popanga zinthu ndiye ineyo ndithu zonse mapanga nezija ndimapanga ndichonga chonena kuti ndikugwira ntchito ya Central Region komanso mno again ndionetse kuti ndikuthekera kwakuti akani head Central Region. You were not proving any point. No. To who? Kwa Peter Mutharika. No. Kuti andione and that's why pamene ndayima pamene papo kuti ndichita misonkhano Peter Mutharika adziwenso kuti ine ndikatundu. Koma mwina aone kusiyanitsa ma president ama vice president amakhala mbuyo mu. Okay. Ndi president nyowani. Mwina point imene panga proof ndimene yoyo. Okay. Kuti iwe capable person. I'm a capable person. Chifanya DPP sinto nyo chiliko. Zimango sokera mtsogoleri. So mwina point imene ndapanga ineyo proof ndimene yoyo. Kuti mwina kunali ma vice president amene sanali capable than me. Mutalowa mmene muja muholomu. Nkhope zanu zinali zowala. Twani. Koma 11 kolokweta kwana. Everything changed. Nonse ma vice president nonse munaoneka nkhope zanu zowira. Chidachitika nchani? Ine sindakuonera abana muna club ati. Ine nali muholo mwemo. Yeah, sindakuonera. Nkhani siyoti iko ndakhala pati mungoyankha funso langali. Chifukwa pamene ndakhala it's neither here nor there. Chimene ndikufusafusa mene leo sindakuonera. Yes. Munena kuti nkhope yanga izinali zowawa. No say my vice president is not say fall. Nkana kuona ni inuyo. Nkana ule muna ndiona kuti nkhope yanga inali kugwa kapena sinali kugwa. Ndiye niyo sima ndione. Ndefu sima sinali yankhe ya. Ifasa ndione kuti ndali nkhope atunali wala sinali wala. Ineyo ndinakuonani. Ndifuna fusa munali pati inuyo. Ine ndali muholo momwemo. Line number 3. Kuchoka kutsogolo. Nkhope sinali kugwa. Zimaoneka kuti after 11 o'clock palibe so china chilichonse chimene chimakukhudzani ino you were not even interested. Nchifake ndafusa fuso lija kunena kuti zinthu zimuda running mate muda ufuna ndipo atatulukira ajani answer inu muda kuya ayi ndikuze chinthu ichi. Yes. Ina Genesis nankhala nawo kwambiri avipi mlikuti avipi palipo kuti pangwe motere avipi dalila kuti kulifa pangwe motere panalibe chifukwa choti ajene answer ine ndakwire kapena nkhope yanga igwe. Muzindike chinthu cha Brian unena kuti nsonkhano uja wa meki suna nsonkhano chipani ya ndimafuna tione chithunzi ichi achita judge na Malawi yoka nkhope iyi njowala imene
Ndiyo wala nkhope pene? Yes, nkhope wala kwambiri. Nkhope wala? Yes. Okay. Magamba za kuti mmayankhulana ndi judge. Osankhana na judge. Manena kuti msonkhano uja unali msonkhano wa meki. Sunali msonkhano wachipani yayi. Unali msonkhano wa meki umene amandira mapepala kwa mtsogoleri wathu. Yes. Msonkhano uja unali ndondomeko yake ngati ameki. Umene main show anali Professor Atupele Mutharika. Kuzonsa mtundu wa malala imene wawo. Panebe chifukwa chokuti fedi ziseka. I'm the vice president of the party. Okay. I need to show maturity. Mafuna zonse nkhope dzino langa mwe. Anthu kunja kontenga. Olokombera manja, kuyima kombera manja kuti mwachita decision yabwino. Sinokhulupirira kuti alipo wina aliyense wamkulu wa chipani kapena odziwika bwino amene anombera manja kapena zachitika konso nanthu samene abwera pali munthu panga zimenezo. Ndiye kale khala yamba kuombera manja. Chifukwa cha ndesi mnachite ndwi? Sinapange ndwi. No, said follow. Timaonesa maturity. Mmaonesa ya? Maturity. Okay. Seriousness. Because panali serious business. Okay. Anthu azindiona kuti kodi munthu uyu akuseka chani. Munamanga so interpret mulakwika. So kukhala pa phone, you were constantly on the phone after 11 o'clock. Musaiwale kunena kuti sana let's mtu kandi phone mene muji. Okay. Even the make chair also anali phone naona. Oh. So Alice amagwira phone. Okay. So ineyo kukandi phone yanga nchifanya ndivuno ranji. But Alice amato check phone by message. What's the problem? Check my phone. Okay. So Dr. Jen answer. Yes. In your opinion. Yes. You think it's a good decision? Yes. Brian. Different normal investment bwino. Jenny answer the kholo. Ngamela likholo nali lonse mno Malawi la muntu. Jenny answer ndi nzimayi. Ngamela nzimayi lonse mno Malawi ya muntu. Jenny answer naisa mava kupweteka. Ngamela ngava kupweteka nali yense mno Malawi. Nkana kuonda unena kuti this time around Amalawi amene ankho Jenny answer siye. Jenny answer, she is the right candidate or right running mate wa DPP. If anyanga DPP si udandaula kuti epe rotsa Jenny answer. Mukaona eniyo majority ya DPP. Adonda ntangati. Amadonda ntone tsutsatu. Adonda ndo tsutsa? Tsutsa. Amadonda ndachimani zina. Okay. Okay? Ananga Jenny sefa chani. Pali zinthu ziwiri. Athu madandaula pomopa kuti munthuyo she is a strong candidate or pomanga jealous akana sankha ine. Komaso mudzoli Professor Atupele Mutharika panga chiganizo cholondola. Ndaona abweretsa malani mirangapo aismai anamkumwa abweretsa ismai kwina nda Epalisa independent tena. abweretsa ismai iso. Pabwe ma president awiri amene apanga kope the decision ABM. It's just a matter of quality. Yanthu kuna khali Professor Atupele Mutharika panga chiganizo lakwika kusankha chidula cheti asangani nzimayi. Ndeulo nankumwa saka nabwera sundi nzimayi. Ena Johnson sabweni nzimayi. So Jenny answer ndi chiganizo chabwino kuchipani cha DPP. What about those amene amakhala ndi ma reservations kuti masankho a 2019 sadayendetse bwino kumbweretsa munthu ngati amene, and these are comments that are constantly coming, they are popping up. It might be kwa kumbutsa anthu kumene tuchokera. Fusa bwino kwambiri. Ineyo kuona kwanga kwa ine komanso anfezi machilungamo. Mfanana kuti Jenny answer ndi munthu ngati mwe lino. Jenny answer ndi nzimayi amene neso ngobereka. Neso Jenny answer amatha kukhumudwa ngati munthu aliyense. Mmene Jenny answer ntozera 2019. Sinapanga bwino Malawi. Ndono tataka mtonthoza. Ndikumbuka Jenny answer yankhula maonena kuti pa interview. Ineyo ndapanga chinthu chabwino mtundu wa Malawi.
sinabere masankho sindapanga chipongwe china chilichonse ndipo mulungu namaze nkampange na judge aliyense amene akundinena ineyo ndalakwitsa ngati jeni answer temberero lipita kwa iwowo imeneyo nkuti atangopanga step down kumene patatha bisime zingati kaya amankhola zimenezo but look atangotenga boma chakwera or MCP atangotenga boma this country mavuto sanati day after day mwezi after mwezi temberero nacho kamene pacha kulimba ndi munthu apasana kulakwire ndi vuto likulu kwambiri masankho a 2019 Mr. Banda 2019 DP inapeza 1 million nayendere chakuti MCP inapeza 1 million nayendere chakuti UTM 1 million votes anapita koti kuti masankho aberedwa chigamulo cha koti chilipo ndithu is a public document imene mutapita mungaona inuyo imene inanesa nthunena kuti masankho a 2019 sanaberedwe koma panali ma irregulars ambiri panali zolakwika zambiri mbiri zimene chisankho china chilichonse pa dziko lapansi zimakhala zolakwika simungaletse koti linanenetsa kuti DPP sinabere masankho that means Jeni Ansah sanabere masankho koma panali zolakwika zambiri mbiri titafuna soka chikena Tonse Alliance inapeza 2 million enade chakuti votes DPP inapeza mafuta mwa inapeza 2019 aja 1 million enade chakuti kusoza tipita mthalika ana awina free and fair masankho amene aja koma chifukwa cha nkhanza chifukwa cha nkhwidzi dziko la Malawi tidakankhira kudzenja kumoto chimene ndakapanga choyambilira tidakankhira dziko la Malawi kumoto moto wake uti umene tikuona pano wabana kuli moto uli osolo masewera bwana kuli moto osolo masewera endipita mthalika ananyamuka mpando kunena kuti ineyo ndasiya anapanganso press briefing for the sake of Malawians ndapanga step down koma mphamvu anali nazo pita mthalika zimene akanatha kuti sindilola kuchoka panopa ineyo monga mapangira Malawi monga mapangira ma president ena amaiko amene ife atizungulira akadakana kuti sindikuchoka mpando pano mwandibera masankho zikanachitika Malawi munomo bwezi titemba kuphana nkhondo ikanabwera muno Malawi ndizimthokoza pita mthalika chifukwa chikondi chimene nacho ndi dziko la Malawi chifukwa chimene ndi chikondi sanakhale selfish ndi dziko la Malawi analolera kusiya ulemerero lonse analolera kusiya konvoyo seja ndikunyama kumapita manguchi anthu anamuseka kunseka kuntoza sizinamkhudzi anabwerera koma kaseke fe kuja ntumene kuneleke fe pamoto. What about those amene akunena kuti DPP has lost a big opportunity mukada peza mavoti ambiri had President Peter Mutharika, former President Peter Mutharika anaka kusankhani inuyo chifukwa Central Region munaigwira anthu ambiri they could have voted for DPP chifukwa cha inu the DPP votes could have been more protected because of your influence. Will this change anything? I don't think so kuti zinthu zisintha. Okay. Choyamba Amalawi anapanga chiganizo munthu amene afumvotera another anapanga chiganizo Amalawi anapanga kale chiganizo so marani ngimetsisa achita sway mavoti no anthu afuna mtsogoleri it's not about Jeni Ansah, it's not about ndani anthu akufuna mtsogoleri amene ali ndi experience amene ntchito zake anazionapo kale. It's not about Jeni Ansah. It's not about Jeni Ansah. No. Okay. Jeni Ansah akhamera bazingo ntuma kabaganiza kuti koma anthu afuna umutu wapita Mutharika zimene nkapanga 2014 zija 2019 2020 zimenezo zimene Amalawi kuzifuna mukaona age pita Mutharika palibe china chilichonse akufuna apita Mutharika afuna umulezi kwa Malawi blind kufika zake 85 tulemelero dziko lapansi ndizosowa choyamba Malawi timene ife tikhoza kwambiri kuti munthu ngotisola mtsogoleri. And there are also others amene akunena kuti at 85 it could have been better to let the man rest mukwazunza
Arthur Peter Mutharika. These are comments amene anthu akunena kuti at 85 he should have been home osati kupangitsa misonkhano olo kupereka ma nomination papers. Choyamba, yes, Peter Mutharika sana funa kuti afuna imira adanena kuti asiya ndale ndipo alobulanta kuchana na ma president once akabambe anankumwa madaso mbewe ansaka mwana veka a prophet mbewe. Yes, ona bodora gadama onse aja anawaitana nda akula zipembedzo apaki kuti munthu ndasiya ndapangataya anazisiya ndikufuna chani ndifamalize. Okay, malizana. Ndipo anthu onse amathamanga ndithu amalawi atona mmene tsono dziko la Malawi mmene likupita mmene zikuyendera anaona ndi palibenso alternative ina rather than Professor Arthur Mutharika. Anapanga gauge anthu onse aja amene aja kuona kuti pamene papa palibe mtsogoleri amene mwina angathe dziko la Malawi. You know the reason why? Chifukwa cha Dr. Chilima nzimo samutendere. Chifukwa cha Dr. Chilima nzimo samutendere. Okay. Ntos alliance anthu anapanga over promise Malawi zimene sizanchitike. Ndanono kuti tengaso munthu nyowani akatikaso mavuto ndimwe libwerereso kumthu amene experience. Nthawi zonse ifite mantchito tu Brian ine ndimakampananga. Okay. Timafuna mantchito timati munthu amene less than 5 years experience. Okay. Or 10 years experience. Pali chifukwa chimene mafuna experience yo. Munthu wina amene akuinvest nkumpasa ntchito ndi munthu amene experience zimakazosiyana. Nda Malawi mafuna experience yapita Mutharika ija. Okay, but my area question. Chifukwa choti simuna utenge running mate. Muchita toes down? Why? Ngasuja mafuna kuti akutamene akuone. Ndanakalo. Modi simafuna kuti akuone. Okay. Achabwe. Yeah. So mupitilizabe kuchita zimene machita? Ndipo kwambiri. Kwambiri? Kwa basi. Ndipo tikhala busy kusa jeni answer kusa Professor Arthur Mutharika. Akira kwatsa nkong'ono. Masankho efeno ina kale. Kwatsa nkong'ono kuti ngomalizitsa. DPP ina wina kale? Masankho DPP ina kale. Mukuzitenga kuti zimene? Bwana. Muone ba 16 months zilachitiki. It's not about jeni answer. It's about APM. Pa 16 September pachitika cha? Tuwina masankho. Oh? Kwambiri. Tuwina masankho. Confidence imene ikuchokera kuti? Ndakhanuka basi mbira kale because ndimakhala ground kuti maona zimene Amalawi mina kuyankhula imene amala kufunira. Anthu afuna Peter Mutharika. Afuna experience yake. Sindamalize manifusa zaka za Peter Mutharika. Yes. Nanena kuti zaka za Peter Mutharika ndi zaka za ulemerero. Even in Bible munthu amefika zaka 100 amakhala amene ndi Mulungu balako libwino kwambiri. Munthu amefika zaka 80 chakuti 100 amene balako libwino kwambiri. Actually Malaysia kuli president wina amene anachoka. Former president anaweza about 80 chakuti atachoka anabwesa anthu akafuna change. Munthu anawasa zaka 100 akufuna sehemu yemwe imene munthu zaka 100. But the office ya president, yes, imafuna be mphamvu, imafuna be dzito. Chifukwa ntchito ija ndi yayikulu. At 85 ziteka? Zingateka? Blind banda. Inuyo mwaona za president. Mwayankhula nawe inuyo. Ndikumbukira sifana ndipo bofundo bwanawo. Mwayankhula muli pa window. Mwaona kuti muthu ali mphamvu. Tisamapange zonena kuti anthu akuti chakuti chifukwa amafuna chimene chocho. Koma tifuna ife Malawi tathandiza Malawi. Professor Arthur Mutharika ndi mphamvu zambiri. Ndipo apanga lani. Ife tinkaona ngati kuti ku DPP ku muli ndi kandi bylaw yoti running mate adzikhala one of the vice presidents. Muona kuti ndi bwino kuntenga munthu outside the leadership, not even in the central committee ya chipani. Mr. Banda, it's not mandatory kunena kuti president asankhe one of the vice presidents. Sisi constitution ya DPP is okay. Komaso president sunga mpange force. Okay. Nthawi zonse apange chinthu ichi ampangira. Ndithokoze kwambiri kunena kuti anasunga dzina la Gen Answer. Yeah. Mpaka tsiku lopanga nation. Azosadziwa. Mendo tsogole. Umuna ndi umenewo. Okay. Maturity imene unisa Professor Arthur Mutharika zionetsadi kuti dziko lenda bwino kwambiri. Kusunga iwo okhawo dzina la amene afuna kusankha kukhala wachiwiri wawo. Yeah. Simasewera.
my vice president photo sefe ine ndino central region ansaka eastern region amana veka southern region acha muhango northern region mwanena kupano kuti inuyo ine ndamene matipulo kwambiri pasenjo panopo mukunena kuti amalawi amataka nasankhani running mate anthu akutero fine chifana amalawi sakamba ma vice president zigawo zenadzi amakambaso za nsaka chabwino koma sema vice president awiri so akanakhala a president asankha nsaka ine mende tutupulira pasenjo chino panopo zikanakhala bwino aja muhanga kanasangalala amunafika kanasangalala akanakhala kuti atengaso na vicha amene dead of women azimene sakanasangalalaso akakhala ngamathanga dead of women dead of elections anthu sakanasangalalaso koma ndiona ngati a president apanga chiganizo chabwino kwambiri kubweretsa sanity ifo kanakhala nkhondo ya 2019 ukanakhala nkhondo ya 2019 kula sankha njani 2019 kuna nkhondo kuna nkhondo 2019 ndadzonzi iyayi ndadzonzi unaone ana yankhula tona nankumwa usonkhana wina kuti president adagwali modzi kuja nkwagwadi nkhondo inembira mene bacha okay chifukwa cha running mate so running mate obwesa mtendere nchipani komanso kubwesa mavuno nchipani koma president apanga bwino kwambiri kutenga munthu neutral zimamvekanso and I stand to be corrected potine sindili mkatimo koma zimamvekanso kuti pala anthu awiri atatu amene amasokoneza apita mutharika in decision making imene munaimva nkoyamba sinamva mwina mandoba ndimasanduze po anthu sinamvepo zoti anthu amasokoneza president mwina anthu amandoba ndifusa munduza zingati zimenezo inu munafa kwandani zimenezo zimamveka kwandani munamva zimamveka ndani akufuza zimenezo no ine ndikukufunsani inuyo kuti mudamva kuti pala anthu awiri kapena atatu amene amapatsa uphungu maina anthu atatu amene munawo mwina nthodziwa ntho mwina kuti andilibe ndi zimene sazikambe fo mpekesera okay but why in Nchewu all the time good question jeni answer so Nchewu jeni answer ngoma kamphara apa ngwa kamphara ngapa kamphara pa hopukisano koma ayimira ku Nchewu jeni answer amene ku Nchewu ine kwathu nkudedza mandimira kuntandire ntsiriza constituency okay balusenda kwathu nwanje okay so muntu toyimira kwena lusonga toyimira I want you to comment on why DPP imatenga ma running mates ku Nchewu always ndo bangana collect and amene amauza mutharika za Nchewu ndani kuchipani ndena kuti jeni answer kwawo mpaka mphara omwepa ngwa central region ndi Nchewa in 2019 time demo mesana nkamenya ankagabanga mademo kwa Genius kwimina ku Nchewu sizi kulumanga determine ulo kumene koko yayi ineyo kwathu nkudedza koma ndikuimira nsisa ntandire constituency ndusajizulu zusozo kwathu kumeneko chifana sankhaneyo kwamira ku constituency meneko mapanda so palibe amene ama sokoneza apita mutharika ku DPP pita mutharika ngoyenjeratu sunga muzizo chita pita mutharika ngochenjera ndipo anthu amadzinamiza that professor so masewera that professor amapanga lead mind yako you can't trick him you can't cheat him akakukonda makhala kukonda akadana nawe amakadana nawenso mene makhala mtu analinsi koma mtu wachikondi so mukhalabe ku DPP ndiye mkhula zabwino sende wankhula bazi mkoka kwa DPP nimulonga kugenshito bwino simukunyanyala simukuchoka ku DPP ndinyanyala ifa chani zaka 37 ndili pano pa ineyo bodi makugenshito yanga mena sankhilo ku convention ngati vice president ndenzi kapita kunyanyala kuti boma tatenga kale apa ndikugenshito anthu ulele boma tatenga kale nencho sasa kugila apa basakajira anthu ena nzipita kuti boma tatenga kale zimamveka kuti akuti zipani zinakufikirani this morning museka Gangata ndio ndiona kani Gangata musifasi munaseke tu chambire nkani zikumveka kuti zipani zina zikukufunani yes can you confirm yes I can confirm that okay ngati zipani zanji UDF uso mukufunani kuti mukhalira ngene yes you want to tell us on a national TV kuti UTM anabwera yes DPP UDF yes amaticha ndipo kamba nkhani zakezo ukhala ni metu watu mari kasema bebala
ndikhale ballot paper. ndi munayankha ulya Well, pa zinthu zina munthu umaonenga ndiwe ochenjera kumali chitsiru. Pama decisions ena amene munthu angathe kupatsa kukhala iweyo ukupatsa mtendere kapena kupatsa mavuto. Can you say that again? Titambiraninso ndipo. Pali ma decisions ena Yes. amene athe kupatsa mtendere Yeah. kapena athe kupatsa mavuto. Pali kutamika kwa chitsiru. Brian, inetu, I'm a very successful businessman in Malawi. Not just a businessman wambaye, kumadola business. Brian, paiba munthu anga ndisunte maganizo mangamu chifukwa fanka ballot paper nchibwana tanga sinafike ngati dzulo sana nitengene ya Professor Arthur Muthalika khala ni mitu wao singamba kanyama okhala lani nimero ADF kumina UTM a small party. It's not good. Sikulina ndizakhala pene popo ine ballot paper apo mwantendere chitanga pakali pano ndiseve Professor Arthur Muthalika ndi mphamvu zanga zonse ndizo zanga zonse amalize temu ya mwantendere ndapasa lemu wawo achipange bless kuti anyamata ino kugwira ntchito mwantendere ambado alitseni ndetso panono ati siyeno kuti anyamata afika tamangitsani convention 2030. Your eyes are on 2030 as a running mate. I'm the vice president bwana. Uh-huh. What is my next position? President? Yes. So maswanu ali 2030 upresident wa DPP. Yes. Koma kuli mphongo zina kumene kula mwanamveka kumeneko, kula msaka kumeneko, kula japi. Yo ndi ndani? Mr. National Vice President. We are in the same rank. I'm the Vice President. Saka na Vice President. Jamu Muhangu na Vice President. I'm at Sabange pray very well with his cards. I'm not single president. Upresident wa DPP maufuna. Ngati ndili Vice President Yes. wa DPP pakali pa. Yes. Ndiye safuna president. Ndiye mulungu kwa ntchito. Ngati ndili pano pa ineyo Vice President wa chipanga DPP. Ine a plan nzuza ndikudani isifuna president. Ndiye nduna amatu. Okay. Nsanami Maufuna. ndi mafuna president. Mwe tsiku linake ndizakha president wa chipanga DPP. You are facing court battles. Yes. And I don't want us to go further but inkhanizo zili ku court. Yes. Zimene zikhudza bwanji ulendo wanu wa ku September 16. Munthu ina aliyense Yeah. amapeza olakwa. Amakhala olakwa kapeza olakwa. Amapeza olakwa akhala olakwa. Okay. Sandipeza olakwa. Nde singamba kambeni nkhanza mtsogolo pano paye. Okay. Zimene zonse zikambeni nthawi imene kadzafika. Maiso mudale mbadi. Brian banda maiso nali mandeka certificate ndiyanga. Angasi muli munthu mujeni tukumamva ngase zikumakhala pa wireless maumboni akulakatika mu court. Ndifanana kuti Yes. nthawi imene kadzafika. Singakhale chitsiru ndumagamba ndale. Ndi certificate yabodza. Ndeni mphumisala kwambiri. Okay. Komatu ndikuze bwana ndalipo mboma mutu CEO ina amera Dr. Henry Kajaji akusenjo certificate fake. Yeah, atisatero. Nanga someone accusing you. Yeah, no, so I'm not accusing you, but I want you to withdraw that statement because Akajaje will not be able to defend himself fully. Why? No, tisatero. I want you to withdraw that statement. So can we withdraw that question also? Which question? The certificate thing. No, this is an issue that you are facing in court. No. This man because alipa antwena zisauzi mezilipo zimesa sound zilango zogwirika. So you withdraw first that question. Yes, certificate. No, for so long we know. No. For so long we know. So for long we know decision can you? Okay. Yanko For the sake of fairness, amene mwachulao may not be able to defend himself in a similar program. What I'm saying is Yes. Nanuso withdraw that question. No, the question stands. Now, Naneso, the example stands. Okay, fine. It's okay. Yeah. But I wanted you to withdraw that. I will not withdraw it. You will not withdraw. No way. It's a fact. That's fine. Yeah.
mwati ndinu munthu olemera kwambiri wa business. Sinakamba munthu olemera ndakonde munthu wa business. Okay, dolo mwati ndinu dolo. Mwana ndinu. And in my earlier interview a few years ago munanena kuti wa business wina aliyense including yourself amakhandika ukhuluku pang'ono. Zimenezo ndipanga solifa momwe unena kuti anthu akula kubutchala fertilizer umene ukhulukuko kwa fertilizer pharmacy umene ukhulukuko ndi ndaro business ali samakanka khuluku kadatha kalipobe. Iya ndikupasani ma example wa khuluku umene mwana mboma limene chapali ndipo sana khuluku ine sito khuluku yayi kumanda apasi ma examples ndi mulungu ndi wabwino amanthawi nkachitsiru. Okay, wakuonetsani makhuluku umene makhalira. Okay, wakula fertilizer ubutchala wakula fertilizer pharmacy ndi masanda amenewo. Another question bwana. munazitenga kuti at 37. Yes bwana. Mwati muli zaka 37. Yes. Munazitenga kuti zinthu zimenezi. Inengwa business. Okay. Nde mwina za business izi tisakambe. Okay. Chifukwa tupaliza nkhani ziwiri. Ndale. Yeah. Ndi business. Okay. Tinaleso ndi another interview ndapanga mbuyo. Yes. Imene mwana fusa business isu. Yes. Ndi mwana ngati pano bwesa topic ina ya ndale mwina ipitirire bwanji. No. Zikuzoyendera limodzi. Nde a business is because it's a private thing. Okay. Nde say company. Nanga sinu mwanena kuti ndinu kataka wa business. Ndi mapaka example. Okay. Ndi fusa fusa manage. Okay. Yeah. Coming back to and I appreciate that. Thank I you appreciate so much. that. Thank you bwana. But coming back to simula yenjere bwino. Yeah. Simula yenjere bwino apa. Simula yenjere bwino apa. No. But coming back to Ndale. Yeah. Anthu akakuvotereni chifukwa chani? Because in 2020 yes bwana. anthu ananena kuti DPP sakuifunanso. Anthu ananena kuti DPP ndi yakoma lero what has gone wrong kuti DPP imukanena kuti lero anthu akuvoterani. Ndikumbuka azitumikira chikatolika komanso anthu mmale monse muno komanso apaki adanena kuti zinthu mmale zisaonekera bwerere mbuyo. DPP ito anthu sadale nayo yayi kumada alipo anthu amanga create ka pressure group amene anayamba panga mademo kufuna kunyazitsa DPP. Mademo chani. You want to tell us kuti all was well when DPP was in power? Siringaneneri kuti zonse zinali bwino. Yeah. Boma lina lonse makani ma challenges. Kuma challenges za DPP anali kubola sema challenges amene tinopana. Ta DPP mafuta mapezeka, forex mapezeka, zinthu zinatsika mtengo kwa chana gridwa. Chimene anthu amadanda ona chamba nepotism. Komanso nepotism ya DPP mutha kuona kuti nthawi ya Professor Atupele Mutharika mulamu wawo Chief Justice amachokera kumpoto. Mukacheke niyo force zimene zozili pa Google ya government. Sungafusi pena paliponse. Koma unezo nzibi panopo china chili chonse Central Region. Pano mama tukamba zetu fuel ya mafuta ino ndi mboni masoma furo blunt amakhala pakiwo. Forex muno mala mulibe. Zinu zikuenda each and every day. Mpamene kumbuyo kuja anthu amene kumbukira. Zonsezo zimapezeka. Ndifanta funa bwelera mbuyo. Zifukwa zodavula Professor Atupele Mutharika. Ndife chikondi chake cha Professor Atupele Mutharika. President Kabambe chikondi na Malawi. Actually Professor Atupele Mutharika salary yake amaichotsa mabisa kuboma for 6 years. Half of salary amabweza account of number 1. Ana magozi zimezi ndani muno Malawi. President oyamba Professor Atupele Mutharika. So ali ndi zinthu zambiri zimene ngati munena ngati munthu. Mukuchita chiyani ngati vice president wa chipani kuti ziwawa zisachitike pa masankho ameneyo? Malawi muno tinda polisi, tinda army. Ndikuphera ndi ma organization amene amadziwa ntchito yawo. Simasankho yamba amene akuchitika apawa. Kwakhawira masankho mbuyo mwene ndili mwana. Thaya chair, thaya bingu, thaya juice banda. Ino nthawi yapita mthali kaso nachikaso ino nthawi yachakwera. Ndikuphera army abanga zimene akhawa banga nthawi yonse ndi apolisi. Chifukwa mabanga zinthu zomanga defend constitution. Army ili constitution yawo imene imapatsa ma guidelines. Kodi afika nthawi masankho amene panga chani. Sana wena kutenga mbali akuna kind of independent. Kufana utuleze constitution kuti anthu ovota akavota mwamtendere. Apolisi nawonso awene pakaso order pamalo ponso. So zinthu zimene zozo ndikuphera army police prison
abwesa mtendere muno Malawi ndio masankho akhala mtendere. Chikumavuta ndi chani pa Central Region pano kuti anthu mukhaliro kugwebana kutemana chikumavuta ndi what is the problem? Umadziwa nthawi zonse Mr. Banda, munthu wakhala ufuna watsapa kono kufa matero, munthu wadola kwambiri umafunitsa utayenda mazima mavuta kuyenda. Nkhani yafika kwa odwala? Munthu wakadola kwambiri matenda awawa. Ndi odwala kwambiri ndani pamene? Boma limene ladola kwambiri. Ndali ufuna utayenda zimavuta kuyenda. Boma lili pano ladwala? Yesimo kona ladwala nthawi sango boma limene ayi. Angulia? Boma limene yayi ladwala. Boma ladwala. Sili bwino ayi. Ofuna nthuka libaya ma Jackson kuti basikitse pano tikhani ntchito yakulu kwa zimuzenda bwino. Koma boma ladwala. Matikonza. DPP tikonza. So chimene chikupangitsa ndi ziwawazi panopa kuti mudzitemana ndi kudwala kwa bomako afuna bange defend safuna Malawi dziwe chitunga mwayi safuna Malawi akhale dzimanga zimoma masuka mumauza chana anyamatano ati on peaceful coexistence. ife natendere nthawi zonse misonkhano yosota panga pamanga kama misonkhano ngapo union ndife imakhala ya order timanga misonkhano maliza madzulonso munkaopa makumbuke kwa chisapo kuja kuti atitema kunazo zote mnasanga teme pano mwina azitemana kwinako timanga misonkhano muno bwino mpaka mapita maliza madzulo misonkhano. So singamanga kambe ineyo zakumene anthu akutemana mpamene misonkhano sinatamanapo yayi. Mwauza chani otsatira achipani cha DPP aku Central Region amene they were energized akakuona ninuyo anali ndi mwina ndi hope kuti vice president wanthuyu akhoza kudzakhala running mate. Sizidachitike nkutheka kuti ena they are heartbroken. Mwatsimikizira zotani anthu amene akutionera pano otsatira chipani chanu cha DPP pa chigawo chino chapakati? Not only anthu achigawo chapakati, okay, koma the whole nation. Okay. Kuti president Professor Arthur Mutharika ndikupeni munthu opemphera. Munthu wina aliyense wanzeru kupanga chinthu umene opemphera. Ndikupe Professor Arthur Mutharika pamene afika pa chiganizo potenga Dr. Jane answer anadapemphera ndi mulungu wawo ndi mulungu wanu ndi mulungu wathu. Ndikupeni mulungu anawo unikira ndipo anapatsa kuthekera nkulimba mtima kuti atenge Dr. Jane answer. Ndi Amalawi tonse komanso ife chipani cha DPP tigwirane manja tipite tsogolo. Amalawi akumudzi amene akuvutika kwambiri pakali pano, especially generation ya ifeyo anyamata ambiri tuvutika zinthu sizili bwino. Tiwala china chilichonse tipulumutse Malawiyo zinazo tizikambirana leta chifukwa boma likulisiya titha anthu chipite ngati chipere cha titha chipere kuti pite kutha chifaja boma sili bwino kuti MCM okhala another 5 years bwana dole khale pa 10,000 chifukwa achera kuti angoti masankho kubwera devolution 90% akutero zimene muzitenga kuti MF adanena zimenezo zili mapepala. inu mutawina DPP simuzachita devaluation Ku DPP bwana kuli madola anthu akatswiri ochola ma figures also chola figures. Okay. Koma no amene angathe kulongosa bwezi nthuzi. Okay? Amene angathe kulongosa bwezi nthuzi. Palibe chifukwa pali mapaka devaluation ngula mboma. No. Plan jofuna ndi chani is to find a solution kuti dola muno Malawi bezeke. Dola bezeka bwanji pali njira zake. Muli nazo iniyo njira. Yes. Okay. Njira zono kuti dola libeze mwantu wanji. Ingapezeke muta? Dola? Malawi muno kuti ndi mali sources ambiri plan. Amene tinga pange. That's a good example. If indeed this government amanena kuti ambanga promote mabega farms. Mmene mbira mujapano dollars kwezi kusowa. Chifukwa kuli miko kumene kuli ndalama. Plan. Malawi muno tindadi imene ndi habu ikana pangetso li dzula Malawi noli ndi chuma. Bwezi akumagula mbewu at a competitive rate prices. Mmene amagula mwenye muno Malawi, mmene akugula aliyense nkumanga export. Forex mmene kuvula Malawi muno bwezi invested direct to the government. Adimaki. Tili ndi mbewu Malawi muno zonse fertilizer, muli ndi soya, muli ndi ntedza, muli ndi nyemba, muli ndi nandolo, muli ndi khobwe, muli ndi thonje. Zopanda fertilizer mene zozo. Bwezi atalimbikitsa Malawi alimezi mene zijaziza. Even the government kumene bwezi itapanga njira zabwino kuti dzili manga famous manager. Ndipanga export. Tili ndi China amene amafuna soya, India, Kenya, South Africa womba amafuna mpongo mbiri wa Jupek.
mpunga wabwino kwambiri. So you want to tell us kuti boma la DPP likhozokhala boma labwino kusiyana ndi la MCP lili panoli kwambiri. Brian, ineyo I'm a businessman professional. Ineyo ndikudziwa tisapanga advise our president ali ndi experience kala. President, you know what, this government we need to commercialize, tisapanga learn as a business, lisipanga phindu. The problem mukaona mene lidziwa nino la president Brian anthu ambiri akugulitsa mofesim, they are not apalibe production, sapanga production ine liyonse. Okay. Angogulitsa mene muja za mafairo timene feleba yathu mbiri ikhale ku production idzipanga ndalama mene kuja ndipo bweso government muja kwa mukaona imene feleba dalira kwambiri one MRA jerenge misonkho ya anthu ambiri ipite government kuja idzipite ma salaries koma anthu amene anda ndalamawo there's no any productivity in any nthawi yatithera. Yes bwana. Nthawi zonse tikafuna kukufunsani za business mumachinga kwambiri kumene kukuchitika za chilungamo ku business zanu. Every time ndikafunsa kuti mapanga business yanji mmachinga tisakambirani zimenezo tisakambirani kukuchitika za chilungamo ma business muchite no ndi achilungamo khangu alamantha Mr. Banda anafanduka kalamba. Okay. Chimene anthu amachidziwa nchimene amachipweteka. Okay. Chimene amachibisa nchimene asamachipweteka. Okay. Nzimayi amene amavala miniskirt anthu ambiri amanthamangira mudzona mwenye azikazi yawo amabisa nkhope chonsechi amavadza black amangona masokhawa mwenye ngomisala kuti mkazi wakadzimuza adzivala chonchicha amabisa ifaja amamuoneka nyumba. So business sinthu azikhala pano kumara iya ndilinza kuti marama zimene paseni mulungu ukhale ndalitso wa ineyo ndi anthu ena komanso ukhale marama nziwalira anthu. Titatha kukambirana zonse madzulo ano. Yes bwana Brian. Anthu akavotere Arthur Peter Mutharika. Yes bwana. Pa 16 September pano. Yes bwana. Chifukwa chani muyang'ane kamera. Ziwe nkhulanza mbiri. Professor Arthur Mutharika wena ntamvotere. Amalawi ndikupemphani pano. Muvotere Professor Arthur Mutharika pa 16 pano. Ndi chima cha DPP. Mukudziwa zimene Professor Arthur Mutharika anachita the past 5 years, the past 6 years apitayi. Professor Arthur Mutharika ndi president kaya amene anabwesa muno mtendere, amene ndi mtendere, amene safuzonga ndi anthu. Ngati fa dzikoli kuti ende bwino zotemana, komanso chimene ndi bwino zithe zonse zija ndi Professor Arthur Mutharika. Tento sirika vote monyinji, achinyama tonse tisamve zoti anthu azinamiza, kaya tupatse ma t-shirt kuti aboma ndi lomweri. Ayi, inde boma ndi lomweri ngosina president pa 16 pano. Ine ndi nyamata nzanu amene ndinatha business yanga, ndimatha business komanda sankha DPP. Chifukwa DPP yo ndi umene kuli hope. Ndi kupemphera nyamata nzangu nena kuti tisalole kuti anthu atisokoneze, tisalole kuti anthu atinamize. Tiye ndipita ku DPP ndi kumene at least tiye tokha ndi hope. Ndikufuna ndikuyamika nthawi ndimene yachita njiru, but I want to thank you most kandi usiku uno. It's almost 9:30 Central African time. Nthawi yatithera. Kodi inuyo mwina ena sama kudziwa muli pabanja muli ndi ana? Ndili pabanja. You'll be comfortable to talk about that? Yes, ndi pabanja. Koma ndiso ndi ana. Okay, mkazi mmodzi? Yes, mkazi mmodzi. Mkazi mmodzi? Yes. Bwanji muphethira nanga ndikufunsa za mkazi mmodzi. Muphethira chifasha. Yes, please proceed. Proceed on apo Gangata. Inu mlinda nangara banda. Yeah, inchito ya ine ndikufunsa. Ndi mkazi ndi ana. Okay. Ndikudabwa kuti mafusa amene mandifusa nthawi. Ayi, amene wasinafunse. Mnandifusapo. Oh, nafusa? Okay, jabwino. Komano ndinachalira kuti mundigwetsere mafuso. Koma ndisangalire kwambiri kuti artist lero ndimanga defeat. Simpikisano. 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 Wagwetsa nzake ndani pamene? Ndakugwetsana. Honorable Alfred Gangata, quite intriguing, I must say, hearing from you tonight. We wish we had more time. Thanks, Thank you very much indeed. Pamene panso ndiye